Nyob zoo, koj puas yog ib tug nyiam nyiam kos duab thiab? Los kuv coj peb mus saib cov hoo mem kos duab ntawm no kiag na. Yog hais tias koj txawj siv cov ntawm no ces txawm koj tsis txawj kos duab los yuav ua rau koj kos tau koj cev khaub ncaws los yog koj tus tib neeg zoo nkauj tuaj li ob npaug na. Cov hoo mem no ces nyob rau ntawm qhov peb kos kos duab xwb os, tab sis tej zaum peb tsis nco qab saib yom, ces nws muaj ntau ntau tus nws nyob rau hauv qab kawg nkaus na. Ces nej tsuas nkag mus ntawm tus mem uas nej zoo nkag mus teeb duab xwb yom. Nej nkag pais hauv ces nej swb mus puag hauv qab ces nws muaj ntau ntau yom cov no na. Ces nej nyiam tus twg ces nej mam li muab coj los nej nkag mus rau hauv na yom. Ces nej yuav tsum tau siv saib raws li khos xab nas li 30 vib nas this tas ces nej mam li taus mus ok mus rau hauv tus mem ces nej mam li coj los siv na, ces nej mam li coj los pab xim raws li nej nyiam. Cov hoo mem no ces tej thaum yog nej xav ua lub paj na yom, ces nej tsis cam pes yuav mus teeb lub paj li, nej cia li nkag mus rau hauv tus hoo mem, tus mem no ces nej taus pais ces nej xav tau lub paj xim dab tsi ces nej tsuas mus pab xim raws li ntawd na yom, ces nej mam li xav tau lub paj loj ces nej swb kab sab saud na yom, ces lub paj loj, ho nej xav kom lub paj nws tsis tshua pom tseeb ces nej swb txoj kab sab hauv na, ces nws tsis cam pes yuav mus teeb lub paj los yog mus teeb tsob nroj tsob ntoo na yom, nej siv tus mem no xwb ces nws yeej teeb rau nej a ta nus mas li lawm na. Cov nej tsis tau paub no ces nej ho sim saib thiab nej puas nkag siab yom. Yog nej tsis nkag siab nej comment rau hauv qab no kuv mam qhia nej dua na. Ho cov nej paub lawm no los qhov twg kuv tsis tau paub los nej ho qhia rau kuv paub thiab. Ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua tus uas pab los tiv tam kuv hauv kuv tus YouTube no. Kuv mam li rau rau siab kawm paub qhov no tod yom, kuv mam li coj los qhia rau peb dua na. Thiab yog nej xav paub qhov twg ntxiv na yom, ces nej comment rau hauv no, kuv khoom ces kuv mam los ua video qhia rau nej os. Ua tsaug.